Ndabira ico kijuju nani niho muzofata co murose pu aho waruje urakanagara rero ngaha aho iwanje. Jewe Manyoni ufise ubujuju nk'ubwo oya niho ataco muzopfa murose murabone. Nkabibona, nkabibona, nkabibona. Genda no muzofata. Ukaba mu nzu nk'iyo, inzu y'umusaka nk'iyo, ngo wirirwa Canada ngo Ubuzi nani wicara ngo baragukeya. atavize. Ubuzi Uyu ntibabuhabwa. nawe sinata umwanya wanje, reka Je nanje nisubire aka nako mu kazi. nakreye nawe ko narinda ko nagomba ndakaguhereza ukakanga. Genda ukreye gwawe nawe. Manyoni, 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 Manyoni. Manyoni, Manyoni. Gasongo. Salama Manyoni. Safi. Bana, ndakubona kweli. Safi tu. Warabaye bosi sana, ndakesera. Oya, ni buke buke. Urabona ngene uberewe ga mugabo. Iminsi myinshi kweli. Gute none? Wapi, wapi. Cy'ubuzima bwarasi. Ntubona ko sinsigaye ndi taxi-vélo. Yonga agakinga k'umuntu wa muntu. Nawe nyene iyo verese nibuze n'imihari myinshi sana kabisa. Oya, naco byose. Yo. Byose ni ugushima Imana. Byose ni ugushima Imana. Shati ryiza. Usiga ngurira ibintu i Dubai, ndakesi. Oya, buretse. Warabaye manager sana. Oya, buretse, buretse. Gute none? Oya, jewe byarase kweli. Yewe, ahubwo rero nagomba ndagusaba ikintu kimwe. Ari ibintu bikunda. Je vraiment nagomba ndagusaba akazi. Je ndashaka akazi. Woca mukansabira nyuma atakufise wompa. Woca mukansabira buri mukama akazi. Woba ukoze. Woba ukoze vraiment umpaye akazi jewe. Yego. Akazi? Yego, je nshaka akazi vraiment. Ushaka akazi? Yego. Akazi? Yego. Akazi ndakakwemereye. Merci beaucoup vraiment. Merci beaucoup. Ni kuri nzokaguha. Merci beaucoup kabisa. Akazi nzokaguha vraiment. Asante sana kweli. Wewe urazi wanje. Oya, ntaho nzi. Sinzi aho uba kwera. Gusa wompa nka adresse. Nyatwona ndaje hingi gatoya. Bon, sawa, aho hariko adresse yanje. Ejo nzinduka ko kuraba. Nta ngorane. Akazi ndagashaka cyane vraiment. Nta kibazo. Sawa sawa. Sawa sawa. Merci beaucoup. Sawa. Boss. Oya mugabo, ntiwonsi gukonyene vraiment. Oya, ntiwonsi gukonyene. Oya, ntiwonsi gukonyene. Oya vraiment, oya nahuye na manager. Oya vraiment, nsigira basi na 2000 basi. Nawe kuno munsi noronka n'isosi yo mwijoro. Rega ni hatari wangu. 2000? Wako wowe ufise kose ukansigiye je kofasha wa. 2000 ndayaguha vraiment. Rega vyarase man. 2000 Ubu uno ndayaguha. munsi nagize ikesi. Ninazindukiye mu bintu by'imikasiro. Rabasho nsigire yo iyo ngodo ndakese. 2000 ndayaguha vraiment. Yo. Akire mwarahiriwe, mubayeho neza. Iyo ngodo we. 2000 ndayaguha vraiment. Aha ni gwanje gusa. Iyo uno munsi muravuye mu kibo kweli. Idolari. Aha ndakize. Ebana, je ejo nzinduka kukuraba. Yego. Yego kabisa. Uyu munsi biraciyemo ndayibonye. Naho noca nitahira. Abe ningo umukiriye wa nyuma. N'umukiriya Asha, n'umukiriya wa mwisho wonyene ntwara. Nca nigira gutagata uno munsi kirafasika. Hasigaye ko ejo ngenda gutora akazi. Ibintu vyo guma nicaye ku musumari. Hu, wapi nkese. Basha, ndabona adresse ariyo. Reka simbe ndamurabe, kandi ndazi ngizi cyese nkamusangaho. Akazi nzoba ndakaroza. Babahungu birirwa barantwenga twirirwa kwigara. Bizoba biheze, nanjye nzoba nogoroye mbumukire nk'abandi. Ego, reka ncomoke ndamurabe. Hodi hodi. Hodi hodi. Karibu karibu. Manyoni manyoni. Baramutse neza mutaha. Ni wewe? Yego, ni jewe kweli. Wari waryamiriye bosi mura asha, ufise ubuzima bwiza kweli. Je no munsi naraye ntasinziriye. Naraye niyumvira nti Imana iza kunshikana ha hantu nkaraba ko yompa akazi vraiment. Nico cyari kinzinduye ngaha, nta n'ikindi cyari kinzinduye. Ka kazi. Ka kazi niko kanzanye. Naraye ndakarota emwe. Mbere naraye ndarota mbere nabaye mu bosi karuhariwe, nabaye manageri nanje. Sigaye mfise ibintu byinshi. Akazi. Reka akazi niko kanzanye kwe, kandi umpaye akazi. Ehe, ni wubahwe. Ehe, ni wubahwe kabisa. Umpaye akazi ni wubahwe. Icara. Icara, ndaje. Yego mutama. Yego. Karibu karibu. Yego. Ndaje. Yego mutama. Yego. Yego cyane. Abose nibo babyibuha abantu. Ayote bagatoye burya nogenda nkuyemo gato. Nojya kamwe ku bucafu. Aho mutama. Ya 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 ya, uti rero wewe Yego. ushaka akazi. Je nta kindi kinzanye kweli. Umva rero ndakubwira. Yego. Akazi kamwe naco kokumarira. Akazi kamwe aha mu muji naco kokumarira. Naje nahora nkoresha kamwe na jewe, ariko naco kamaze. Oya, je nogakora kweli. Niko nshomereye. Reka ndakubwire. Kaje ndakwereka. Kanda kutuzi twishi. Kanda kutuzi twishi. Ivyo nibi. Urabona utu. Ah, ubuzima buzoca buhinduka. Ah, ubuzima buzoca buhinduka. Hano utu tuzi tu. Kamwe na je naco kamariye. We genda ukoresha utu twishi. Utu tuzi twishi tu. Kuranyuma. None ivyo nobikoze. Utu ukuntu uzodukoresha rero. Uzokwanikira. Hama twumye uzoturira. Agafu rero kajya kanyota. Uzoza urisiga kugira wisiga amavuta. Ubuzima buzoca bworoha. Ubuzima hano utu tuzi tu. Ubuzima buzoca bworoha. Akazi kamwe naco kukumarira. Umvira. Ushatse kugenda ingozi. Mu modokari uzoshika wicara. Brrr, n'ingozi. Convoyeur ntazokurihisha. Wumvise ushonje ugiye muri resitora uzoshika wicara. Nazo ba resitora VIP uzoshika wicara ufungura, ntibazokurihisha. Kubera iki? Avyumva. Ivyo ntavyo nemeye kweli. Ivyo mbwira sinovyizera vraiment. Ufise utu abana uzorya, abana uzorya ufise utu. Wumvise nk'ubu akarorero, nshaka 50,000, nshaka 50,000, ugenda hajya hepfo kuri Kotebu, uca uhagarara, uza wumva 50,000 vyaguyemwo mu mufuko kubera utu avyumva utu tuzi utu. Kandi naje niko mbayeho, naje nkoresha utu nyene. Sha, je ivyo ntavyo nemeye kweli. Nyimba ari cyo wari wanzinduye kweli. Notuma ndabiheba nkitahira. Je nari nzi ngira unkure mu bushomeri ndimwo, undangira ikintu cyo gukora nkore, ndahama ndonka amafaranga. None kumbwira ibintu by'ibinyankaragata, ivyo bintu by'ibinyakuzimu, ivyo bintu ntazi n'ivyo ari vyo. Notuma nisubira ku gitagisi vélo ciwanje. Umva, ntaco wisarisha mugabo, reka ndakubwire. Ntaco wawisarisha, reka ndakubwire. Bwira none. Urabona ufise utu tuzi, ufise utu tuzi, nawe uzogomba kurira indege na pasiporo, uzoshika mu ndege wicara, indege brrrr, muri Canada urashitse muri Canada. Lionel Messi azorengana umuraba ngaho wowe, Barack Obama, Shakira, Rihanna barengana baraba ngaho oye. Muri Canada kubera utu tunaje nitwonkoresha mugabo. Genda rero. Iyo amenya ko ari wanzaniye ibi, sinari kwirirwa ndaza ngaha. Urabona ingene wanesheje umwanya wanje ngo ufise ibintu vy'ubuzi ngo ndangire ako kazi nyuma, ariko kazi nawe ukora ivyo bintu vy'ibinyankaraga tukoresha. Kikorere, jewe ndagahevye, nisubire kwikinga yanje, nzoho uko nahora mbayeho. Ndabira ico kijuju nani. Niho muzofata co murose. Pu! Aho waruje urakanagara rero ngaha aho iwanje jewe Manyoni, ufise ubujuju nk'ubwo oya. Niho ataco muzopfa murose. Murabone. Nkabibona, nkabibona, nkabibona. Genda no muzofata. Ukaba mu nzu nk'iyo, inzu y'umusaka nk'iyo, ngo wirirwa Canada ngo Ubuzi nani wicara ngo barabukeya. atavize. Ubuzi Uyu ntibabuhabwa. nawe sinata umwanya wanje, reka Je nanje nisubire mu akanako kazi na kreye. Nawe ko narinda ko nagomba ndakaguhereza ukakanga. Genda ukreye gwawe nawe. Ariko kweri nkabibona, nkazinduka ngo ugiye kuraba umubosi, kumbe nkasanga nagiye kuraba nyaringa ngo yama Canada, ngo yurira indege ataviza, ngo ajya kuri banki ngo amafaranga akishyira mu mufuko, ngo yicarana n'amabosi ngo amafaranga ngo akizana, agaca aba mu nzu nk'irya nabonye y'umusaka. Ndabibonye nibyo, ivyo yambwiye nicyo. Akazi umuntu yogakereye akakironderera, kugahiga ku bandi ndabona ntibyoroshe. Nari nzi ngo ngiye kurondera akazi, ngo ngiye kurondera ngo ubutunzi, kumbe nagiye guhigira amata mu matako y'ibihori.